Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali para peserta Jejak Beksi di mana saja berada. Mudah-mudahan sehat-sehat saja dan di bawah lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ngomong-ngomong, saya lagi sendirian aja ini. Lagi nungguin temen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kebetulan tuh pas diomongin panjang umur. Sehat, Bang Guru? Alhamdulillah, amin. Lu ngapa? Muka lu lecek banget kayak topo dapur. Ada masalah apa? Ini Bang Guru, Iya, udah 2 hari iya, udah 2 hari ngapa? Saya ditinggal sama bini saya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lu ngapa kagak bilang-bilang? Semprul, semprul. Lu kan sama gua kenal udah lama. Kalau ada apa-apa cerita. Lu masih kaku aja sih kayak kanebo kering. Lah ini kan saya bilang, Telat, udah 2 hari. Ah, sabar, sabar. Sabar, sabar. Emang kejadiannya bagaimana itu? Ini Bang Guru, Iya. kejadiannya mah mendadak banget. Mendadak di mana? Saya kan lagi keluar. Pas saya keluar ada yang bilang di rumah. Pas saya pulang, ini saya udah kagak ada. Udah, sabar, sabar. Sabar. Sabar, Semprul. Ya, yang namanya ujian mah Allah kasih bisa bagaimana aja, Semprul. Jangan-jangan ya sekarang dia lah kan, besok-besok mah kita pasti. Kalau yang namanya mati kan pasti, Semprul. Ya, sabar ya, sabar. Ah, sabar, sabar ya. Ah, Tapi tapi saya ngapa? sih masih ngarep Ngarep apaan? Dia balik lagi. Ya kagak bisa. Orang udah meninggal balik lagi bagaimana? Bisa kali. Bisa bagaimana? Lalu dari mana dalilnya orang mati balik lagi? Orang saya ditinggalnya, ditinggal kondang. Hah? Pergi kondangan. Mandi kipe lo. Kena nih ya. Guru masih ditipu aja. Yuh. Dah, sekarang gini dah, Cep. Apa tuh? Sekarang kita olahraga. Kita jalanin gerakan-gerakan jurus yang pernah lo gua ajarin dulu. Nah. Wah, biar supaya badan kita sehat, otak kita sehat, rohani kita juga sehat. Itu yang penting. Biar fresh lagi kita. Nah. Jangan murung mulu. Lah. Iya. Ayo. Ayo. Ini yang model bagaimana nih? Nih, lu gua mau ajarin yang begini nih. Tuh, kuda-kuda pasang. Satu. Satu. Nih, tangkap biasa. Dua. Disikut. Tiga. Ini ambil. Cak, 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 cak. Nah, balik. Set. Cak. Iya, kan sana tuh ya. Dua. Tuh. Sikut. Dua. Sikut. Ini ambil. Cak, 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 cak. Nah, tarik. Paham? Wah, iya. Coba. Sekarang lu begini. Kanan dulu sini. Ya. Nih, lu ingetin nih, pasang. Tuh. Ambil. Satu, satu, dua, dua, tiga, tiga, rak, tiga, sak, dua, tiga, sak, sak, sikut, sikut, tarik, dua, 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 ya, dua, dua. Dah, sini. Bisa? Oh iya, insya Allah. Ya, coba. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Nah. Tuh. Sikut. Nah, lepas. Dok, dok, susul. Gua balik. Sodok, pukul Iya, lagi. boleh, pukul. Sikut. Heeh. Gak. Heeh. Gak. Gak. Nah, atur nafas. Nah, itu. Ya. Kan udah lega tuh. Legain dulu napasnya. Lagi. Nah, itu. Sekarang artinya cek. Iya. Nih. Nih, lu pukul. Tuh, kayak yang udah-udah kan nih, udah nih. Ah, tadi kan begitu. Lu pukul lagi. Dua, cek. Tuh. Dua, tuh. Boleh di sini ngambilnya. Ya, nih. Pukul. Dua, pukul. Dua, tuh. Kan ini satu nih, ini satu. Dua, tuh. Tadi kan begitu tuh. Tak, tak, tak. Ya, paham? Paham nggak? Lagi pelannya. Bro, pukul. Oke. Tuh, jog. Ya. Kodok. Ah, paham nggak nih? Lagi pelan dulu. Tuh kan tadi begitu tuh. Iya. Ikut. Pukul. Tuh. Ya. Dua, dua. Ya. Paham? Paham nggak? Dikit lagi. Sekali lagi. Pukul. Pukul. Tuh, pukul lagi. Tuh. Tuh. Ya. Sasarannya karena kita pakai ini, sasarannya jangan yang keras-keras, kira-kira di sini. Leher, Iya, atau di lu sini. latih. Iya. Iya. Paham? Paham. Sekarang lu gua pukul. Pelan. Dua. Nih, kan begini tadi sikutnya. Iya. Nah, Ya. sikut kurung. Dua. Nah, sodok. Pukul, ambil. Nah, lagi barengin. Nah, itu cepet tuh dua kali ngecep. Trak, dua, dua. Ya. Ya. Siap. Atau mau ini dulu nggak apa-apa. Ya. Tuh. Dua. Tuh. Dua. Dua. Ya. Nah, begitu. Ambil sasaran yang kira-kira orang ya sini. Ini mah kan dikit juga lumayan, Cep. Iya. Ya. Kalau di sini kalau tenaga kita kurang kuat orang belum Di gitu. sini. Heeh, latih sama leher. Ya. Nih, lagi pelan dulu. Pelan. Tuh, tuh. Tuh. Wah, iya. Iya kan, dia tarik. Tarik, duang. Wah. Iya, Itu apa itu tadi tuh? itu. Iya, namanya. Itu nama sebenarnya itu gua ambil dari pecahan jurus segitiga. Segitiga. Iya. Oh, Gitu. iya benar. Ingat nggak? Coba gue lihat lu jalanin sekali lagi. Kiri kanan. Good. Yang ini. Iya. Maklum ya, udah tua. Iya. Tuh. Tuh. Sikut. Balik. Sikut lagi. Bos. Iya, lu kalau lu mau tambahin, Oh, jangan tambahin. Ayo. Pengen tahu. Jadi begini, Cep, nih. Iya. Ini kan tadi begitu. Tuh, dua, dua mau balik, boleh begini, Cep. Langsung mau langsung. Boleh. Tok, tok. Tok, tuh, balik. Sodok, Langsung nah, sodok. langsung iya, sikut. Sikut. Iya. Cok, cok, cok. Wah. Nah, itu lu tengetin, lu serep-serepin. Ininya yang cakep nih. Buat, maksudnya biar dapat sentakannya. Buat. Kalau yang begini kan kemarin udah kita iniin tuh. Iya. Buat, buat, buat. Nah, itu. Nah, Coba tangkepan sikutnya diulang lebih pelan biar bisa lebih diinget ya. ayo. Pelan. Pukul. Cow. Kan begitu Jadi tuh. tangan ditangkap ya. Iya, ini tangan tangkep nih. Ah. Tuh. Buat tuh. Ya, bisa kemari. Heeh. Bisa kemari juga nih. Iya, Ya. bisa ke sini, bisa ke sini. Iya. Kalau dia tarik, juang tuh. Tapi bukan semata-mata begini, mau begini juga nggak apa-apa. Iya. Heeh, umpama begini, tadi begini. Umpama begini nih. Ini kan di sini tuh dia tarik, kita mau begitu juga nggak apa-apa. Itu ya maksudnya. Cuman sasaran kita apa? Kalau sasaran kita mata begini kita masih kuat. Aturan ini masih kuat. Tapi kalau sasaran kita ini ya berarti biar supaya orang lebih terasa. Iya, ini. Paham? juga. Iya. Gitu ya. Iya. Coba Cecep diulang. Coba Cece pulang. Surat. Dua. Nah. Nah. Oh, paham dah namanya lu. Paham. Ya. Dah. Dah, Kong. Sekarang lu inget-ingetin ya. Insya Allah. Jangan sedih mulu. Ntar juga kondangan lu tinggal begini kondangan aja pakai. Aduh. Udah, kita ngopi dah. Iya. Mantap.